vamos a traer. Que por aquí dice del... Mira, déjame acá. El árbol. Tengo que ir a buscar algo para comenzar a raspar lo que es el piso. Vamos a ver. Me he dado cuenta que no tenemos mucha agua, lo que es el tacho. Y pronto vamos a estarlo mejorando. Estamos pensando hacer unas casitas más grandecitas, una más buena. Y espero que... Vamos a dejarle aquí ya limpio también. Agua. Para lo que son los patitos.